Les élus qui témoignent dans ce film montrent qu'une bonne connaissance du fonctionnement des rivières leur permet de mieux concilier sécurité publique et enjeux environnementaux. Ils rappellent ainsi que prendre en compte l'espace nécessaire au fonctionnement des cours d'eau contribue à protéger les zones habitées contre les inondations et à préserver les ressources en eau. Au XXe siècle, l'homme s'est fortement implanté sur l'espace utilisé par les cours d'eau, après s'en être longtemps tenu à l'écart. Jusqu'à maintenant, des maires ont donné l'autorisation de construire dans le limageur de la rivière. Il y a eu tout l'aménagement qui a été fait par les collectivités dans un souci de drainer les villes et puis les villages. Des années 60 à 80, les dragages de la rivière qui étaient autrefois avec des charrettes ou avec des moyens rudimentaires et qui sont passés, je dirais, de façon une exploitation industrielle, avec des grosses pelles mécaniques ou autres. On s'aperçoit qu'après chaque dragage, la dynamique de la rivière a changé. Derrière nous, il y avait une zone humide, probablement une des plus importantes de Poitou-Charentes. Et aujourd'hui, le fait d'avoir simplement repuré la belle et de l'avoir recalibrée a fait disparaître cette zone. Dans les années 1970, il a été demandé donc, que le Touche ne déborde plus pour protéger les terres agricoles. Les digues ont été construites pour protéger les cultures. Les crues montrent les problèmes de cohabitation avec la rivière et les impacts des aménagements sur son fonctionnement. La cause de cela, c'est l'accélération excessive du ruissellement dans tout le bassin versant, par suite de la modification du mode culturel du domaine agricole. C'est-à-dire on supprime les haies, on fait des fossés transversaux, on fait en sorte que l'eau de pluie s'en aille le plus rapidement possible à l'aval chez le voisin, chez quiconque. On a perdu un petit peu l'historique du Tarn. C'est une rivière très rapide, qui monte en crue très rapidement. Et on a perdu un petit peu la notion de dire qu'il y a une partie du Tarn sur laquelle il est chez lui, quoi. Et on s'invite quelquefois chez lui, mais il nous rappelle à l'ordre très rapidement. En luttant contre les inondations, on a concentré l'énergie du cours d'eau et aggravé les risques d'érosion. Ces digues ont créé la vitesse, ont créé la force, ce qui occasionne l'érosion, ce qui occasionne justement l'arrivée massive d'eau à des points où justement il faudrait la ralentir pour éviter les inondations. Certains élus réagissaient surtout avec une vision curative. Ils venaient colmater les érosions par des enrochements, mais ils n'avaient pas une vue d'ensemble. On s'est aperçu qu'elle était en partie inefficace, cette politique-là. Autrefois, quand on avait les crues qui arrivaient 48 heures après la fin d'un épisode pluvieux, maintenant elles arrivent plutôt 12 heures après. Il y a moins de submersion des terrains en période hivernale, une vidange beaucoup plus rapide de la nappe d'accompagnement vers la rivière, donc des problèmes de déséquilibre qui sont importants et qui sont récurrents. Qui dit moins de crues, moins de surface au contact avec ces crues, donc il y a une moindre recharge de la nappe qui soutient la boutonne en période d'étiage. Les échecs constatés
amènent aujourd'hui à une gestion plus réfléchie et prudente. Notre but, c'est de non pas interdire à l'excès, bien au contraire, c'est de prendre les précautions nécessaires pour peut-être déplacer un investissement ou pour aménager différemment cet investissement, pour prendre en compte donc l'espace rivière. Nous sommes des élus, nous ne sommes pas des techniciens. L'hydromorphologie nous a apporté beaucoup dans la connaissance. L'hydromorphologie permet de comprendre le fonctionnement des cours d'eau. Par exemple, comment faire le lien entre le tracé, la pente et les vitesses d'écoulement. Aujourd'hui, c'est la connaissance du fleuve qui précède et oriente toute décision. On a fait des réunions publiques, on a découvert des choses sur lesquelles on ne portait pas tout à fait attention. Les gens ont vu au bout de quelques années ce qui se passait. Et ce qu'on leur montrait, ils le constataient. On leur proposait d'être acteurs d'une action dans laquelle on voyait la rivière différemment et qu'on lui donnait son espace de mobilité en protégeant quand même les enjeux. Ce qui est important aussi au travers de l'étude hydromorphologique, c'est d'avoir des notions et des notions de comportement de la rivière que l'on puisse partager avec les services instructeurs d'autorisation d'urbanisme afin que ceux-ci puissent à la fois se prononcer, mais pas uniquement sur une vision théorique, mais en les comparant avec le vécu du terrain. En observant les modifications subies par le cours d'eau et son fonctionnement, on comprend que la rivière est vivante et réagit à ce qu'on lui impose. Par les écoulements, en surface comme en souterrain, en crue comme à l'étiage, on a constaté que la rivière relie tous ses riverains entre eux. Ce qui a été désorganisé d'un côté désorganise également l'aval. Et en aval, on a le problème de la protection des habitations. Donc c'est là-dessus qu'il faut qu'on travaille maintenant, protéger les habitations tout en respectant la rivière. Pour tenir compte de tous les acteurs et enjeux concernés, le choix a été fait de privilégier une démarche basée sur la connaissance du cours d'eau au travers d'un diagnostic territorial précis et partagé. À l'aide de cartes thématiques, les élus ont pu mieux comprendre les interactions entre riverains et choisir les objectifs et les actions à privilégier. La cartographie fixe l'espace de mobilité de la rivière lorsqu'elle est en crue. Elle nous a permis aussi de mettre en place des repères de cette crue. Ce partage des connaissances va être très utile auprès des élus, mais également auprès des citoyens et auprès même des agriculteurs avec qui nous travaillons pour faire évoluer ces consciences. Toutes les communes du bassin versant sont considérées, c'est-à-dire qu'une goutte d'eau qui tombe complètement en amont, de toute manière, elle se retrouvera en aval. Donc il faut bien prendre l'ensemble du bassin versant dans sa globalité. Il faut arriver à faire prendre conscience à tous les usagers, à tous les riverains, que chacun a une part de responsabilité et qu'il faut que chacun amène sa contribution si on veut retrouver un équilibre satisfaisant et si on veut respecter les objectifs qui sont fixés dans par la directive cadre européenne, mais aussi par le SDAGE Adour-Garonne. Je sens la volonté à la fois des administrations, à la fois des agriculteurs, à la fois des citoyens et à la fois des organismes officiels de l'agriculture. Je sens la volonté de participer au tour de table. Les techniciens vont proposer des solutions ou des adaptations et après c'est bien le politique qui va dire on y va ou on n'y va pas. On préfère privilégier la discussion, essayer d'amener la réflexion sur une gestion coordonnée, sur probablement des aménagements qui seront nécessaires, plutôt que d'aller sur du réglementaire. La mise en œuvre de cette nouvelle politique de l'eau nécessite l'implication de maîtres d'ouvrage ancrés sur leur territoire. Le syndicat de rivière est bien adapté pour mettre en place une partie des mesures, parce qu'il y a la connaissance du terrain.
y a le technicien rivière qui connaît maintenant la plupart des riverains, qui connaît la plupart des propriétaires de moulins. Qui connaît bien les problématiques, qui connaît bien le terrain. Donc un rôle de pédagogue important. L'amélioration de l'état du milieu aquatique réclame que l'espace nécessaire au bon fonctionnement des cours d'eau soit partout mieux respecté. Si déjà l'état écologique n'est pas bon en amont, ben, il ne risque pas de l'être à l'aval de la zone. Et puis plus on va aller vers l'océan, et plus ce sera mauvais, quoi. Donc on a besoin de cette, je dirais, de cette mutualisation entre zones urbaines et zones rurales. C'est difficile parce que d'expliquer déjà aux gens qu'on va laisser divaguer le fleuve et donc on va laisser mordre le fleuve sur leur espace. Hein, et donc il va falloir prévoir des mesures de compensation. Le succès de cette démarche impose que soient trouvés les moyens d'en faire bénéficier le plus grand nombre d'acteurs et de riverains à l'échelle des bassins versants. Le Tarn, il était chez lui, quoi. Ça veut dire qu'il y a une zone qu'il faut, il faut le respecter, ça veut dire qu'il y a une zone, mais il faut le laisser faire, ça veut dire qu'il ne faut pas construire et il ne faut pas y faire de route. Il ne faut pas que le touche reste ce voisin, cet inconnu, ce voisin qu'on ignore. Redonner au cours d'eau une dimension initiale qu'il pouvait avoir, c'est lui permettre au cours d'eau de revivre sa vie, de retrouver sa place. Le problème de l'eau est un problème général de tous les riverains, pas que des agriculteurs, mais de tout le monde. Tout le monde a une part de responsabilité, petite ou grande. Vivre avec l'espace rivière et ne pas forcément toujours lutter contre. La stratégie, elle passe par une pédagogie. Faire moins, mais faire mieux.